थानिपान खक्ता ngairiba laisram langan bayaungna mioi ahomgi autopsy report lakle 𝗔𝗑𝗏𝗏𝗏 boro bekra police station na konba jagadagi kuki militant singna fatuna pukraba matung tamthina hatokpikraba mioi tarukki manungda mioi ahomgi autopsy report phangkraba matung laisram langanba telem thazamanbi amadi telem thoibi debigi autopsy report phangkhre Silchar medical college tagi lakpa report aduna hai laisram langanbagi mamit animak yauramkide mahaki chairungda arumba potsakna thomkibagi dakpham lei tonganba maigi saruk sing khamtek lamki mahaki thabaki saru loinana pambomgi saru tekpaga loinana thabombi amasung thabaki saruk sokpa thengnaki telem thazamanbigi thabakta nongmai maruna fawdokuna chatkibagi dakpham lei nongmai maruna panba aduna mahaki thabaki saru sing tekpaga loinana thabombi saruk sokpa thengnaki amasung telem thoibigi hakchangda nongmai maru ahum panba thengnaki mahaki khadang animak dakpham taramki mahaki kokki sarukta arumba potsakna thongkibana saru sing kairamki amadi mamit chongthoklamki hairi थानिपान खक्ता ngairiba laisram langan bayaungna mioi ahomgi autopsy report lakle 𝗔𝗑𝗏𝗏𝗏 boro bekra police station na konba jagadagi kuki militant singna fatuna pukraba matung tamthina hatokpikraba mioi tarukki manungda mioi ahomgi autopsy report phangkraba matung laisram langanba telem thazamanbi amadi telem thoibi debigi autopsy report phangkhre Silchar medical college tagi lakpa report aduna hai laisram langanbagi mamit animak yauramkide mahaki chairungda arumba potsakna thomkibagi dakpham lei tonganba maigi saruk sing khamtek lamki mahaki thabaki saru loinana pambomgi saru tekpaga loinana thabombi amasung thabaki saruk sokpa thengnaki telem thazamanbigi thabakta nongmai maruna fawdokuna chatkibagi dakpham lei nongmai maruna panba aduna mahaki thabaki saru sing tekpaga loinana thabombi saruk sokpa thengnaki amasung telem thoibigi hakchangda nongmai maru ahum panba thengnaki mahaki khadang animak dakpham taramki mahaki kokki sarukta arumba potsakna thongkibana saru sing kairamki amadi mamit chongthoklamki hairi